Primeiru-Ministru apela ba komunidade atu kuidadu tasi no labele soe fo'er arbiru. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba populasaun sira hotu atu kuidadu tasi Timor-Leste, labele soe fo'er arbiru hodi fó implikasaun ba animál sira iha tasi laran. Kay Rala Xanana Gusmão hato'o asuntu ne'e bainhira partisipa iha serimónia abertura Semana Oseanu iha área Tasi Tolu domingu ne'e. Tuir Xanana, tasi sai hanesan identidade Timor-Leste nian, nune'e ema hotu presiza kuidadu no iha futuru labele fó risku ba jerasaun sira. Hodi bolu atensaun katak lixu plástiku, lata sira be, sumu sira be, ita hemu sira-ne'e soe arbiru, soe arbiru, mai iha tasi laran estraga. Estraga, estraga, la'ós de'it estraga ikan sira, mas estraga ambiente tanba tasi maka fó, dehan karik katak halo ekilíbriu ba iha saida mak ita halo aat iha rai-laran. La iha ida-ne'e ita la moris. Tanba ida-ne'e maka ita halo semana ida-ne'e atu eduka malu. Eduka ita tomak, eduka joven sira, Dili, fo'er ida fo'er para mate. Mas agora menus daudaun ona. Menus daudaun ona. Kontente tanba menus daudaun ona. Hatene ona soe fo'er. Maibé, buat ida fo'er ne'e iha kedas kuartu governu. 2007, 2008, 9, sábadu, sábadu ha'u la'o. Ha'u-nia problema boot ha'u para tiha ne'e tanba sai husi ne'e ba to'o iha Tasi Tolu ne'ebá, hamoos, hamoos, hamoos. Bolu labarik sira mai, mai hamoos, mai, mai, mai hamoos, hamoos. Fila fali mai, ne'e, soe ne'e, soe ne'e mai. Seidauk iha mentalidade ida-ne'e. Seidauk iha mentalidade, seidauk iha persebe didi'ak katak agora ita la selebra para hamoos de'it. Hamoos atu evita estraga ita-nia tasi i estraga vida futuras jerasoens nian. Tanba mundu tomak karik maka tasi la iha importánsia ba vida iha ita-nia planeta, la mundu tomak katak Semana Mundiál Tasi nian ne'e. Xefe governu ne'e hato'o tan Timor-Leste mós riku ho paizajen ne'ebé furak no riku ho biodiversidade iha mundu. Riku ho paizajen ne'ebé murak, nurak, kapás tebetebes. Maibé ita-nia tasi, imi haree de'it ne'e, ne'e uitoan de'it. Ita iha la'ós de'it resife sira-ne'e moris, moris. Maibé mós ikan, liu rihun ba rihun. Tuir espesialista sira, la'o iha mundu tomak, dehan katak ita-nia talvez mais rico do mundo. Selebrasaun Semana Oseanu ne'e sei monu iha loron 8 fulan Juñu. Maibé atividade ne'e hahú kedas loron 1 to'o loron 8 fulan Juñu, no atividade ne'e mundu tomak selebra. Orsamentu ne'ebé aloka ba atividade ida-ne'e mai husi Diresaun Gabinete Fronteira no Marítima, no mós mai husi Ministériu Ambiente no Turizmu, ho montante millaun 64. Ekipa kobertura, GMN.